Belai belai hambai chini media takhuk chwngno. Chwng tini nokni bwskango press briefing khaimani kaikai kaisa no mono je norok saimano chini sara Tripura ni joto je eight, mane atta je district tongmani, o district o no chini YTF ni kaisa one day conference wngwi tongo. Hingke je paithak je chini district hingke Khowai district o khopjakha, abo hingke phainai 25 tarik November 2024. O dino chini Khowai district o chini je Khowai district ni under o je constituency khopjakmani abono rwgwi kaisa chwng ekdom huge mass gathering plus mega rally o chwng khaina thangwi tongo. Hingke ani koimung abono tongnai je chini Khowai district ni bisingo je khopjak joto constituency ni je chini bubagra no hamjaknai, chini ha tei dopha no hamjaknai, tei chini Tiprasa no buini yakni karina muchungnai joto warriors rokno, joto khajani takhuk tei bukhuk chwngno ang koina muchungo. Jotono o 25 tarigo phaiwi chini Khowai district no chwng kaham khe joton sai Khowai district no bubagra no hamjaknai, ha tei dopha no hamjaknai joton sai kwbang kok hinwi phunukna bagwi ang nokni media ni bisingtwi chini Khowai district ni joto takhuk tei bukhuk chwngno koina muchungo. Tei mobo sana muchungo, this is the first time chini Khowai town hall o abo hai chini Tipra Motha phaimani yagulo amo hai kuno chwng program khaimaya ko, mono first time. Ang aboni bisingo sana muchungo je chwng mo first time je khainani thangwi tongmani abono chwng kaisa historical, kaisa itihas je Khowai district Tipra Mothani wngwi je samung khlai tongmani Khowai district history, mane history create khaikha. Abo hai khe chwng chini Khowai district no phunukna muchungo Tipra hasteni bisingo. Abo sudu chwng iro je aswk tongnai rokni bagwi sombhob ya. Jotono norok jodi pal khe logi rikhai chini Khowai district no atta district je tongmani o district ni bisingo joton sai kaham kuk ba kuchuk khai phunuk mano hinwi ang nokni bisingtwi koina muchungo. Ang teibo sana muchungo, o din salsa chini je Khowai district o je one day conference no norok jotono nijini nokni kaisa mane panda hinwi uansugwi o dino phaiwi chini o je one day conference no mwchang rwna wngthun aswkno sanai. Belai belai hambai chini bubagra ayuk lokthun tei chini Tiprasa dopha daktino boni yakni yoksima manna wngthun. Puilano chini media friends rokno kha kaham yapharo, hambai rwo. Chwng tini press meet khlaimani chwng tini oro jaga kuthum laijak. Ani logi o tongo chini Khowai district YTF ni president borom gwnang Prasmit Debbarma. Tai tongo chini oro achukjak chini Ramchandraghat block committee ni YTF ni president borom gwnang Riton Debbarma. Tai tongo chini Baijalbari sub zonal ni borom gwnang chairman Andrew Debbarma. Tei ani logi o tongo chini Khowai JDC ni member borom gwnang Sushil Debbarma. Joto adong sono bwswng achukjak. Chwng tini oro press meet ringmani hwnkhe phainai 25 tarik eba khwna soni chini Khowai district bai kotor khlai kaisa luwajina thangwi tongo chini conference. A conference o phai manjakna bagwi chini Khowai district ni joto chini bubagrani warriors, joto chini YTF ni je sengkrak rok aro phai manjak phana bagwi borokno chwng khabai lam sogo. Tai chwng saimano joto thaino chini bubagrani sengkrak rok, chwng joto jagano chwng rally kotor kotor khlai chwng conference khlaikha tei jotono success wngkha. Omo hai kheno paithak chini district ni kaisa conference no thangwi tongo. Omo hwnkhe chini Khowai o, Khowai o chini pasta block tongo, Ramchandraghat block, tei chini Asrambari block, tarpore Kolanpur block, tarpore Krishnapur block, tarpore Telamara block. Joto block ni no chini YTF warriors rok chwng adino record khlaina bagwi history je chini rally eba conference khlaina bagwi chwng adino joto tiyar wnglaijak. Aboni bagwi chwng haino hai chini joto bubagrani sengkrak no chini joto adong adong juksongno chwng Khowai ni chwng bubagrani warriors wngwi chwng borokno khabai lam sogo. Tei chwng oro chini o pandani convener chongjak kha, chini YTF ni o pandani convener chongjak kha chini RC Ghat YTF block committee ni chini Riton Debbarma. Tei chini oro naikolnai chini Khowai YTF district committee ni chini president borom gwnang Prasmit Debbarma. Tei chini joto chini bubagrani warriors rok chwng pal khlai adino chwng chini bubagrani je demand, chini Greater Tipraland je demand, tei bwskango je Tiprasa Accord ni implement khainani bagwi demand, tei chini 125th Amendment Bill ni demand, oborok twibo chwng choya khlai chwng chini bubagrani logio tongwi chwng choba khlaina bagwi chwng joto Khowai ni bubagrani warriors rok chwng tiyar tongo, chwng kha thonwi tongo. Tei omo hai kheno chini 25 tarik ni 12ta jorao chini program chengjaknai. wngnai, phiyaba chwng time rohornai, joto jan jan block committee 10 ta ni bisingo no Khowai town o chwng joma wngnai, Khowai office tila o aja joma wngmani pore aro no hoite rally khai chwng Khowai town hall o thangwi chwng a program o chwng attend khlainai. Hambai.